Jotono no lam sogwani channel lo kai tamu no rokani channel no subscribe khlaya ko ka subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related videos no ga phai tini ka ketal notification ale nai o notification de za ka bong ka private company ni bukhak tei abo Tripura no posting tong nai ga no video no pai thak jorate nai tong di kam ka saimana ni bagai ga phai official notification ale ne official notification no tamuri zakha omokai to official notification o notification rezang mang ka abokai showroom vacancy abo ongkang kai Agartala won tongnai je Agartala tongnai apply claim manai tai oro sajaka having good IT skills tai experience tongna nangnai retail operation rogo abo ongkang kai charta tongo jagawa department oro tongo kasia department ongkang kai jewelry tongo ajagawa tongnai showroom manager abo ongkang kai to salarok ni bagi simisi tai eligibility nai di norok o jagao experience rok tongna nangnai saka o jagao showroom operation rejaknai abo per month 25k khlai rejaknai haike no teksa tongo post accounts tai jewelry tai HR tongo accounts tong kangkai MIS chula buri apply khlai manai oro kangkai working experience tongna nangnai tally tai excel o sajaka oro rejaknai per month 12,000 khlai rejaknai o jagao haike no o jagawa jewelry tai HR tongo o jagawa jewelry wo ongkangkai calling executive buri rokni bagai abo ongkangkai smart tai o jagawa sajaka good mo communication skills Bengali Hindi tai English 10k rejaknai o jagawa per month ongkangkai tekesa tongo post abo ongkangkai SR executive abo experience norok nai di rejaknai abo ongkangkai 12k khlai per month kai norok qualification tongkangkai norok apply khlaina musongkhai to norok apply khlainai mano obo kasia private company ose abo apply khlaina angka norok ni biodata no mail o send ma khlainai ango pdf no ri ruana pdf o mail tongnai a mail o norok ni biodata send khlaikai borok norok by contact khlainai tai o jagao teksa tongo abo khai join udyog hwnai tongo abo angka angkai to Maruti ni abo deals khayo borok jao company private company ajagao kwbangma post langjaknai post tongo kwbangma no jagao tai post wise education experience rok jakha tai borok je nangmani oro requirement jak tongo norok nai dio jagao graduate tongo tai ITI pass rok khlajak tai oro class 12 pass rok ni bo tongo vacancy tai oro requirement jak tongo norok samung tam ma khlainai o post ni bagai oro bebak jak tongo ang PDF no description ri ruana norok description no thangai PDF no download khlai bo post apply khlai man norok ni qualification by mili khang ka norok apply khlai nai mano o jagao tongo nai di class 12 pass kang ka bo electrician haipan oro relevant field do norok ni experience tongna nangnai tai BCA MCA khlai jak rok boro apply khlai manai omo bo norok apply khlai na kang ka je interested candidate qualification mili tong kang ka norok email tinyo send ma khlai nai ang PDF o ri ruana je mail tongmani borok ni official mail no abo norok PDF no manai kangkai PDF norok je mail tongmani a mail norok ni biodata send ma khlainai biodata send khlai di norok ni je mail rijak tongmani o jagao PDF description ri ruana ang kangkai norok PDF no porimani ya gulo norok ni qualification mo likhai to norok apply khlainai di abo email by norok ma khlainai apply haike no takisa tongo abo kangkai jewelry store amo Agartala no tongo amo bokasya private company no kangkai o jagao kangkai post tongo nai di customer relationship manager kam telecora a jagao kangkai buri rok no talangjak nai o jagao kangkai graduate khlaijak nangna nangnai tai logiwo norok ni good communication skills tongna nangnai saka o jagao age limit kangkai belu 30 rijakha haike no tekisa post tongo abo kangkai sales person chula buri oro apply khlai manai sales person ni bagai kangkai orang kangkai experience nanya norok graduate khlaijak tong kangkai norok apply khlai manai obo ba age limit belu 30 rijakha kangkai haike nai di social media manager tongo chula buri abo chula buri ni apply khlai manai tai oro graduate khlaijak tongoi tai experience rokisa nang khao jagao social media manager ni bagai kangkai norok abo nai di takesa tongo graphics designer chula buri abo bo graduate no nango tai supporting staff tongo oro chula buri apply khlai manai class 10 pass tongo supporting staff bong kangkai o jagao joto post ni bagai no age limit jakha obong kangkai
30 ni tola na nangnai norok tomung na apply khlaina angkai qualification mi likhai to norok apply khlaina di oro supporting staff chala boroi apply khlai manai class 10 pass age limit to belo 30 no hakete kaisa tango HR manager chala boroi abong kangkai MBA khlaijak tongna nangnai saka kangkai tai norok ni experience tongna nangnai communication skills rogo o jagao je interested candidate norok qualification mili tong kangkai norok ni CV hai ka biodata no oro mail tima rohnai tai oro contact number rijak tongo norok borok bai bo contact khlai naima no contact number oro rijak tongo norok ainai di PDF o nuga norok ang PDF no description ri rinai obo je last ni je post tongbai mani abong kangkai 30 tarik ni bisingo norok borok ni mail o send ma khlainai ke norok 30 tarik ni bisingo norok ni biodata no send khlai di mail o kangkai tinin bagiam sunong sitong jotono no hambai